Guayna ta gaymei lou thuan ngai makmei Ravguangc tuang chuzaenghmei suaihiam guayna khou naimei sw diu. Gaymei Ravguangc tuang zauzian paan rui sei aniu guay khang kakum ganv gaymei Poubauhmei tuang tingmik Sunday, tingmik namba gaymei tiilou, panty rari gaymei tiilou, tingmik kathanc panty kathanc tiilouna bammei Ravguangc ta meic guayna thuanc ku nina bam kan e twmei tei lwm gay de. Khatni sei Poubauhmei tuang tingmik Sunday khou hei kakai kakai khun khou, kakai kakai bam khou Ravguangc tuang latkaeng hei pau palana, huayneymei tuang, kalumei tuang devotion tuang taanv hei sina bam gay khang e twmei tei ma lwm gay e. Lam thu tei hei aniu tuang kandih khou patna bammei tuang, meic ruina ping karimna bammei tuang, kasing karuna bammei tuang leina le thungc khatni ravpian ta ri, aniu rui sana bammei coronavirus, COVID-19 tuang pingmei ruina tina aniu khou katuaklou the. Mi khou hei aniu tuang kandih, Indiamei tuang kandih khou ni Prime Minister ruina nationwide lockdown sw khang kumna kau kalou the. Heikum tibi zaeng khou ruina even church nganvna aniu service guay hei thinglou nina, kakai kakai kakhun khou huayneymei tuang taanv kumna sina bammei tuang the. Ta kamei tuang Sunday thangc tei kumna thinglou the. Sei tuang Sunday khou ni aniu service hei kumna off swlou the. Kumna sini aniu Ravguangc khou huayneymei tuang, kalumei tuang taanv ni thu kumna sina bam gay khang the twmei tei kumna lwm gay the. Kaluma bam gay the twmei tei ni, howmei gay khou neihlamei thuanc kumei tei kumna salou ni bi tuang the. Kumna ai khatni akai kakhun hei ni sei Poubauhmei tuang tingmik Sunday khou hei Ravguangc tuang latkaeng hei pana, huayneymei tuang, kalumei tuang devotion tuang taanv hei kumna sina bammei tuang e. Kumna tuang members kaikhun nunc guay khang, kumna tuang members nunc guay khang kumna huayneylou bam e. Heikumna kadai swna Ramchanglai Baptist Church tuang members nunc kabaeng kazaeng thangc, state bai bai thangc, sindui silan tana tana bammei, service swna kaikhun lungcna tana bammei, business swna tana bammei, kandih tuang mahei ningting latrik laisu chamna tana bammei, training kazat azu ta kaina bammei nunc guay khang kadai swna kumna kalumlouna bammei tuang e. Mei salou ni e, aramna nunc kabaeng kazaeng thangc tana bammei nunc guay khou, heikumna tuang leina le thungc ravpian na ri guangmei ganv khou, mpeyna nangniw lungning ryanra katuakna bam kan e twmei ta ai lwm e. Heikumna nangniw ping riu, nangniw lungning ryanra riu, lung gay riu, diu si riu, nangniw lungchwn karumna bam riu, nangniw guay khang tat nga huayneylouna bam e, kalumlouna bam e, kaganv kachuina khou Ravguangc khou nangniw guay khang rui twna huayneyna bam e. Nangniw diu si riu, lung gay riu, ping riu twmei tei kumna salou ni e. Kumna tiki tau pana bammei tuang leina le thungc, ravpian na ri khou hei kaluaina salou ni the. Nangniw ramh thayna bam o, siksinna bam o, kabah thayna bam tho, gyan tana bam o, kaluaina salou ni e, huayney ranvna bam o, kalum ranvna bam tho, huayney gayna bam o twmei tei kumna salou nimei tuang the. Mi maansei ruina tigay ngam makmei tuang ravpuat akhat swna tei kumna pana bammei tuang the. Aniu mi tuang ravpuat guay khou rui, ravpian guay khou rui duak khou tui the. Ravguangc khou ngangloumei rui ramh nga, aniu karamh bai khat si si mak e. Heikum zaeng khou ruina, aramei na nunc guay, Ravguangc ti pam timna bam tho, Ravguangc khou huayney gayna bam o, ramh thayna bam o twmei tei kumna salou nimei tuang the. Aniu guay khang church tuang leaders nunc guay rui, pumling tuang leaders nunc guay rui, aniu ramh thay mak sini nang tuang pastor ruina nangniw guay khang huayneyna bam e twmei tei kumna salou nimei tuang the. Heikumhmei tuang leina le thungc ruina tii katuakmei guangmei ganv khou, sei aniu tuang Poubauhmei tuang tingmik Sunday tuang service guay ni kumna thinglouna bammei tuang the. Kumna sini nangniw khang huayneyna bam e. kaikhunc guay khang ni, members guay khang ni kalumlouna bam e tiki, mi twna rui na mi lungning khou pian makmei, mi lungning khou lungnai makmei, mi lungning khou hapmei tuang tini nai. Lam tu tabui sw kazaeng khou rui, every Sunday morning worship service khou hei Ravguangc tuang latkaeng hei aniu pa pat lana gospel message hei meic guayna khang kumna tina bammei tuang the. Mi tuang chance hei, mi tuang privilege hei laatow ta ngam mak mi lungniuna bammei tuang the. Heikumna zaeng khou rui na sa e, Poubauhmei tuang tingmik khou, mi tuang duimei tuang gospel message hei nangniw khou share swlou pi tuang the. Sai kadai swna April date 5, 2020, sai tuang Sunday khou hei Palm Sunday the. Sai Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi tuang kandih ginram khou lungc guanglou lana, ai hei guang guay guang, Ravguay Ravguangc e, ai hei Messiah e twmei meic nunc ma khou kau ndauh patmei, meic nunc ma khou lian patmei, meic nunc ma khou tina how patmei tuang tingmik aniu rui na Palm Sunday twna kahu nung mpeyna ta kamei tuang kaganv hei tei Sunday azu khou aniu observe swna bammei tuang the. Mi tuang Palm Sunday khou hei ramei tuang members nunc guay khou duinamei tuang message hei, Palm Sunday tuang message hei kumna tiilou ni pi tuang the. Sai aniu guay rui na kaphian cham khang Matthew chapter 21 verses 1 to 11 khou tei aniu Palm Sunday tuang message hei kumna share sw khou kumna salou ni pi tuang the. Kahu nungc ta kamei tuang kaganv khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi tuang Palm Sunday tuang tingmik nungc hei katuang ngam, ai hei guang the, guang guay guang e, Ravguay Ravguangc e twna lian ta kamei tuang tingmik, thumei tuang tingmik hei every Palm Sunday hei na aniu Christianmei guay, lwmloumei guay rui na observe sw bam lana, kachin karo lana, kau lana, Ravguangc ta chakhwang sw lana, Ravguangc ta thuanc ku lana, Hosanna twna kau guangmei tuang Sunday, kaimei tuang Sunday akhat swna guangmei tuang the. Mi tuang tingmik dau tei meic guayna rui na Jerusalem tuang kaidai khou Ravguangc ta thuanc ku lana, Hosanna, Poubauhmei aniu ta hulou o, Poubauhmei zanc khou guangmei guay, sanganv sw diu, meic nunc ni kau lana, Poubauhmei Jisu Khrista rui na Jerusalem khou guangmei tuang chaeng kau, mi guayna rui chakhwang swna, kamei hei guang e twna katuang chaeng kau khou tei meic nunc rui na phey pabamloumei nai the. Kaniw tuang phey pabamlou the. Kaniw tuang thingnui sina bammei tuang tadanv nui twna Poubauhmei Jisu Khrista guang tu guangmei tuang chaeng tei bamlou na, ku lana, Poubauhmei aniu ta gulou o, aniu ta gulou o, Hosanna, Hosanna, Poubauhmei Ravguangc zanc khou guangmei guay sanganv sw diu twna, meic guayna rui Ravguangc ta thuanc kuna chakhwang swna, guang akhat tuang karuhloumei swna, kau lana, Ravguangc ta thuanc ku lana mi tuang tingmik nungc hei kachin karo na kumna ta kai katuang the. Tiki sai tuang Sunday Poubauhmei tuang tingmik, Palm Sunday khou, rit ritmei tuang Sunday sw the. Tazik zik zingmei tuang Sunday sw the. Aniu khou pana bammei tuang kakum kaganv situation rui na aniu ta control swlou the. Mi hei aniu kahu nungc kumna kauna, Ravguangc rui na, Ravguangc ta thuanc kuna kachin karo tuang kaganv ta ta bam khe. Sai Poubauhmei Jisu Khrista rui na Jerusalem khou guang tu na guang kanunc tei, Jerusalem tuang kaidai khou mpeyna maansei ni kaina guang kaduailou bam tuang tingmik akhai khou kumna guang tu guangmei tuang the. Kalam thu mi tuang Jerusalem tuang kaidai khou tei Passover celebration khang nam nam bai khang rui, town town bai khang rui na, kaidai kaidai bai khang rui na, maansei kaina guangna, kaching karuna Ravguangc ta thuanc kuna bammei tuang tingmik akhat swna bammei tuang the. Mi gaymei tei Poubauhmei Jisu Khrista rui na Mi tuang kandihmei lam khou katuang ministry ta lana, sei mi tuang Palestine tuang kandih khou, kadai kadai khou, nam nam khou, Jerusalem guang nimei tuang saengkam khou, bu hei kaisina, kamei taruan guangmei ganv khou, kamei rui taruan taruanloumei tuang kaidai kandih nam guay khou tei, swnu neinianmei, ryanramei, mphan ganvmei, sumei nuhmei twmei guay ta, kamei talou taloumei bam ta, Ravguangc tuang charynmei tuang taanv gay, katuang healing hei swlou, kumna ta guangmei tuang the. Mi na ram mak khe, Ravguangc tuang guangcdic lam khou Poubauhmei Jisu Khrista rui na, kau lana, sanduan lana, preaching swlou, mi tuang ganv kumna ta guangmei tuang the. Kaniw rui na ta guangmei tuang saengkam, Jerusalem nzuan khang ta guangmei tuang saengkam tei, sei Poubauhmei Jisu Khrista rui na katuang mission hei luai zay puni the twmei Poubauhmei Jisu Khrista tuang lungning khou, katuang lungning khou pat the. Sei atuang panty zuklou nimei, atuang panty luailou nimei ganv hei ana the, Poubauhmei Jisu Khrista hei thay, kakhat khat the, kalungning khou mi kumna pat the. Sei atuang mission hei luai zay puni the twmei pat the. Heikumna mak gay tei, sei Poubauhmei Jisu Khrista rui na, Pu Ravguangc rui na ata thau guangloumei tuang purpose, title hei lian kaganv tuang the twmei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na kalungning khou kumna pat the. Mi tuang Jerusalem tuang kaidai tei guang tang zay ni khou, katuang disciple kanei, katuang ziak kanei, mi tuang Jerusalem kaidai guang tang zay nimei tuang tang ta tho, ta lana, kai e dui thei, gadha bangc la bam ni, mi gadha tei na guang tho, ri patna na guang tho. Poubauhmei Jisu Khrista rui na kaziap kanei tei tiilou the. Mi tuang gadha hei Poubauhmei Jisu Khrista na guang the. Guangmei ganv tei Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi tuang gadha tei tuang na, Jerusalem tuang ravkai, khatni Jerusalem tuang kaidai khou tei, ai hei guang e, ai hei guang guay tuang Ravguangc, Ravguangc Messiah ti the. Kaudauh patmei, lian patmei, tina ndauh patmei tuang, meic guayna khou tina lian patmei tuang Poubauhmei Jisu Khrista rui mi tuang gadha tei tuang na guang the. Meic guayna rui na, Hosanna, Hosanna, Poubauhmei Jisu Khrista hei guang e twmei chakhwang sw lana, katuang saeng khou tei phey bamlou, thingnui bamlou, meic guayna rui na, Hosanna, save us, aniu ta gulou o, aniu ta kalou o. Poubauhmei Ravguangc zanc khou guangmei guay tei saenggaymei sw diu, mei nunc ta kau, mi tuang Jerusalem tuang ravkai tei guang tuang the. Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi tuang Jerusalem kaidai tei guangmei ganv khou, mi tuang Jerusalem tuang ravkai tei guangmei ganv khou, kalungning khou swna bammei guay tei howmei ganv khou kalung puan the, kalungning peyna nungai mak khe, kakhou sak swmei peyna nai the. Sei kamei rui guang lana sa the, mi tuang ravkai hei nthanmei ravkai e, ata kalummei tuang ravkai khang kasiamhlou tuang e. Poubauhmei Jisu Khrista sa, tiki nangniw guay rui na kuam tumei kai, minammei kai, how tumei kai swna nangniw set the. Poubauhmei Jisu Khrista kalung puanmei nunc tuang Jerusalem tuang ravkai bam tei guang, sei syan akhiakna bammei, khouringh zuanna bammei, tabui tuang tu tuang zam tuang zuanna bammei, minam mak bammei guay tei Poubauhmei Jisu Khrista rui na kathau pat the, thuira pat the, nrau pat the, kaliang ranv pat the. Syan akhiakna bammei nunc tei ni, hei tuang kaganv khou tei Passover khang guangmei nunc tei minam lana, meic baih baihmei, kaidai baih baih thangc rui nam baih baih khatna guang tibi zaeng khou, mi nunc guay tei minam lana, cheating sw lana, sei mi tuang kaidai khou tei, mi tuang ravkai nunc khou tei, meic nunc lana kum sw bammei tei, Bam Ravguangc na kalung puan lana thuira pat the. Sei khouringh zuanna, Ravguangc khang khaeng khang twna zuanna bammei tuang khouringh guay tei kaniw double profit tu khang meic nunc tei minam sw the. Nthuammei kai, nthanmei tuang Ravguangc kai tei nthuammei kai tiswlou the. Poubauhmei Jisu Khrista, mi tuang ravkai hei nthan kai e, ata kalummei kai de, nangniw kuam tumei kai sw nuh e, kaithian kai nangniw tingguat the. Mi nunc kahak tei Poubauhmei Jisu Khrista rui na Mi tuang tingmik khou tei Jerusalem tuang ravkai sw thay ta khat. Mei nunc na kau kasing khou sei aniu tuang kandih sei Poubauhmei tuang tingmik Sunday, Palm Sunday khou kahu nung mei nunc na kasing khou lana Hosanna, Hosanna, Poubauhmei zanc khou bammei guay, sangaymei sw diu twna mei nunc na kau ta. Tiki sei thu aniu rih puni tuang Sunday sw the. Tasik sik singmei tuang Sunday sw the. Tiki sei nang kai bangc khou bam, nang kai bangc khou bam lana, nang tuang room khou bam lana, sei Hosanna twna, save us, ata ta gulou o, aniu ta gulou o twna nang kai lungc khou nang Hosanna kau e. Poubauhmei Ravguangc zanc khou guang guay ta sangaymei sw diu twna nang nang kai lungc khou bam na, nang tuang lungning khou rui Hosanna kau e. Atuang lungning khou rui Hosanna kau e. Sei nang tuang room khou bam na, ata gulou o, ata kalou o twna Poubauhmei Ravguangc khou nang ai kau ni e. Sei Poubauhmei Ravguangc zanc khou guang guay sangaymei sw diu twna mei nunc khang nang nang lungning khou kau e. Sei nang kau patmei tuang, Poubauhmei Ravguangc zanc khou guang guay sangaymei sw kan diu. Nang ni nang kai lungc khou bam lana, nang kai kainung khou nang tuang room khou bam lana, sangaymei pu, sangaymei pui, nang ai ni sw e, sa ni tuang. Sei Poubauhmei Jisu Khrista rui na Jerusalem tuang ravkai khou guangmei ganv khou, mphuam tanana bammei, laengguatna bammei, howtuna bammei, minamna bammei, sabaemna bammei, sw mphuamna bammei tuang ravkai tei hei Poubauhmei Jisu Khrista rui na sw than pat kan the. Sei Bible rui na salou e, nang pum hei nthanmei tuang ravkai e. Ravguangc tuang latkaeng salou e, nang pum hei nthanmei tuang ravkai e. Sei nang pum hei nthanmei tuang ravkai e. Ravguangc salou e, Poubauhmei Jisu Khrista guang lungclou mak khwan e tw thei, nang tuang pum hei kuam tumei, laengguat laengdiatmei tuang, mphuammei tuang kaithian swmei bam puni. Sei Jerusalemmei tuang ravkai tei Jisu Khrista rui na guanglou mak khwan e tw thei, mphuammei tuang, minam tumei, how tumei, laengguat laengdiatmei tuang kai sw lana kuam tumei kai sw bam puni tuang e. Tiki Poubauhmei Jisu Khrista rui na mi tuang Jerusalem tuang ravkai tei guang la sw nthan patlou the. Sei nang khou akhou Poubauhmei Jisu Khrista hei kaipouc di the twna, Jisu Khrista tei nang kaipouc di the twna nang lung khou Jisu Khrista tei tii lungc guanglou e tw thei, tina bamlou e tw thei, tii guanglou e tw thei, nang khou nang tuang khailiak simei, nang tuang lamchat simei, nang tuang minammei, nang tuang saratmei, nang tuang gay makmei tuang characters, nang tuang gay makmei tuang Ravguangc rui swn makmei, kahaw makmei tuang khailiak, lamchat naina bam guay nai ni tuang khe tuang e. Heikum zaeng khou rui sei Poubauhmei Jisu Khrista tei save us, Hosanna, Hosanna, Poubauhmei Ravguangc aniu tei gulou o, aniu ta gulou o. Sei nang nang kai kaikhunc khou bam, Hosanna, nang guloumei laa tow ni e. Sei nang kai room khou, nang kai kaikhunc, nang kai kaibangc khou bam lana, Poubauhmei zanc khou guangmei guay ta sangaymei sw diu, nang ni sangaymei pui, sangaymei pu sw e tw tuang e. Kahu nungc aniu saengduai khou, saengdai khou, church khou, saengkui saengluan khou Hosanna twna kauna kasing karun na e. Sei mi tuang kauna tatmei Ravguangc ta thuanc kumei tuang, nang muang rui kau pat lana nang pumc rui ta patmei tuang kaganv ta aniu ta bam the. Kaganv lana mi tei control sw the. Mi tei nang tuang room khou, atuang room khou, nang tuang lungning rui na Hosanna twna sei kau mak e tw. Sei nang tuang lungc khou nthanmei tuang ravkai khou tei Poubauhmei Jisu Khrista tei invite sw, tii guanglou lana nang tuang simei guay tei aniu sw nthan pat khang kage nai the. Lungc guanglou e tw thei Poubauhmei Jisu Khrista rui na nang lungc khou tei guangna bamlou e tw thei, hei simei guay tei aniu gay kan pat ngam khang puni e tw thei aniu lungmei. Heikum zaeng khou rui na sei Palm Sunday tuang message khou rui na aniu tuang panty sw nthanna bam khang, guloumei laa tow khang, sangaymei pu, sangaymei pui sw ngam khang, sei aniu Hosanna, Poubauhmei Ravguangc zanc khou guang guay sangaymei sw diu twmei tei, sangaymei pu, sangaymei pui swna aniu sei tuang tingmik khou Ravguangc ta thuanc kuna, Hosanna kau lana kata kalumna, kata guanna aniu huayney bam khou twmei tei, mi tuang Palm Sunday tuang message, duimei tuang message hei, kummei tuang members mei guayna khou kumna share swloumei tuang the. Swloumei katui khou Ravguangc tuang chuzaenghmei si gayna tiiloumei sw puni tho. Amen.